Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив къурайшиязул бищун абулел, рикӀкӀунел, цинги бищун рагӀи билълъарал чагӀи, Абу Жагьл гӀадинав, ГӀутбат бин РабигӀат гӀадинав, ГӀаббас бин ГӀабдул-МутӀалиб, цинги Убайю, хутӀа-хутӀарал цогидалги бищун абулел чагӀигун цо данделъиялда гӀодов чӀун вукӀаго, гьезул бицунеб каламалъулъ цо гьуинлъиги букӀун, гьуинлъиги батун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал къурайшиязул церехъаби исламалде ахӀизе байбихьана, гъозе исламалъул бицине байбихьана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ тӀаде вачӀунев вуго рикӀкӀадасанго ахӀулаго ГӀабдуллагь ибну Умми Мактум абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жиндир хӀакъалъулъ нилъеда цебехунги гӀемер бицин рагӀарав чи ккола гьев, жинде берзул канлъиги букӀинчӀев ва жиндаги аварагас абурав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуда будунасул как ахӀи рагӀулеб батанани, дуе жамагӀат какде вачӀинчӀого чӀезе жинда гӀузру батулев гьечӀин абун. Гьев сахӀабияв ккола гьев. Гьанже гьас рикӀкӀадасанго ахӀанила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, гӀаллимни мимма гӀалламакаллагь», я Бичасул Расул, дур БетӀергьанас дуда малъараб жо дуца дидаги малъейин абун. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал къурайшиязе машгъуллъун вугелъул, машгъуллъун вукӀин асдаги лъаларого бецавги вукӀиналъ, цинги нахъеги цоги нухалъ абунила гъос гъобго жо. Жеги аварагас гьасие жаваб гьабичӀеб мехалъ, лъабабизеги ахӀулеб буго гъос аварагасде, гъосда бихьулеб гьечӀо жив аскӀове щун вугев, рикӀкӀадай щун вугев, авараг сунде машгъуллъун вугев бихьунгутӀиялъ гъосдаги гьанже гӀайиб щибха, лъабабизеги ахӀулеб буго гъос: «Я Бичасул Расул, ну, дун духъе гӀелму босизе тӀалаб гьабизе вачӀараб хӀисабалдаха дуца дида малъе дур БетӀергьанас дуда малъараб жойила», – абун. Гьанже гьалгун машгъуллъун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул гъоб калам, цинги жиндир бицунеб хабар гьоркьоб къотӀизабураб мехалъ гъосул гьумер букӀанила гъосул, гьурмада ццин загьирлъанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Хъвалеб буго хӀадисалда, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ракӀалде кканила гьал къурайшиязул гьал бечедал чагӀазда, ракӀалде ккелинха жив дов ГӀабдуллагьиде машгъуллъанани, досие жавабалъе вуссанани, гьал МухӀаммадида нахърилълъарал чагӀи, цинги бецалги, гӀодорегӀаналги, лагъзалги ругин абураб жоялъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досде вуссинчӀила, гъосул гьумер букӀан, нодо букӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб мехалъ рещтӀана Къуръаналъул аят гъоб бакӀалда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى». Гьесул гьумерги букӀанила гьев дов асхӀабасдасан, дов ГӀабдуллагьидасан вуссизеги вуссанила, дов бецав чи жиндихъе вачӀунилан абун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀайиб чӀвалеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъул аят гьоркьоб ккун. Гьанже гьеб жо гьитӀи-бикъинаб жо гуроха. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие бищун вокьулев, бищун хирияв, тӀаса вищарав тӀокӀав аварагасде Къуръаналъул аят гьоркьоб ккун, къиямасеб къо чӀезегӀан жиб цӀализеги бугеб, нахъе хутӀизеги бугеб гьеб Къуръан гьоркьоб ккун, жинде бищун вокьулев аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀайиб чӀвай гьеб гьитӀи-бикъинаб жо гуро. Цо бичӀчӀун букӀине гъолъул мисал жакъа нилъедаго борцананиха, цо пуланав чи сабаблъун нилъеда жамагӀаталъ жаниб гӀайиб чӀванани, цо тӀасан хӀалтазе биччачӀунаниги, бищун дагьаниги жанисан рекӀелъ къватӀибе бицунареб нилъер цо хасаб рокьукълъи букӀуна гъов чиясул, заман-заманалъ ракӀалдеги щола, гьав чи сабаблъун дун гӀадамазда гьоркьов дида гӀайиб щванин абун. Гьединаб жо букӀана аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ну, гьаб бакӀалда нилъеца хал гьабе, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀаталъул, гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъи, гьесул гӀамал гьитӀинлъи, гьесул тӀаса лъугьиналъе гӀедегӀи. Гьелдаса хадув аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов сахӀабияв жиндир мажлисалда тӀаде вачӀараб мехалъниги, гъов нухда дандчӀвараб мехалъниги, къойда жаниб цо гуреб чанго нухалъ дандчӀвананигицин, гъосде аварагас гъосул цӀар ахӀичӀого абулеб букӀанила: «مرحبا بمن عاتبني فيه ربي». МархӀаба, лъикӀ щварав, дир БетӀергьанас жиндалъун дида гӀайиб чӀваравилан абун. Гьагъал берцинал рагӀаби абулаанила гъосде. Ва гъов сахӀабияв ГӀабдулла ибну Умми Мактум аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тун вукӀана Мадинаялда дов Билал асхӀабасул дандиравлъун, как ахӀизе досие дов хисулев чилъунха. Ва гьединго гьев сахӀабияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, живго сапаралъниги гъазаваталъниги Мадина тун къватӀиве араб мехалъ, гӀадамазе имамлъи гьабизе, как базе цеве вахъине тарав чиги вукӀана гьев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гьалдалъун нилъее абизе бокьараб жо щиб, хириял диналъул вацал? ТӀадегӀанав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бичӀчӀанаха, бихьана, гӀузруги букӀана гъосие жаваб кьечӀого тезе. Къурайшиязул гъоб бищун цересел абулел чагӀи гъоз ислам босун букӀараб анани, гьелъул магӀна букӀана уже киназго ислам боси. Гъозде машгъуллъун вугеб хӀалалъ, цинги довги бецав вугеб хӀалалъ бугонаниги, ТӀадегӀанав Аллагьас гьагъав мискин-пакъиравлъун вугев гьав ГӀабдуллагьидасан гъосие нодо букӀунилан абун, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръан гьоркьоб ккун, жиндир калам гьоркьоб ккун, жиндие бищун хирияб, бищун вокьулев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀайиб чӀвана. Гьеле цо мисал нилъее, нилъер диналъ мискин-пакъирзабиязул хӀакъ цӀунизе кколеб куц.